me hwade ba ko be no mama wo mo friends prepare the chichiri na mo bi mumu ho ne emprema mo mo sa structures no kiosk no into be bibi achi ho shoba na achi ho na mo de paper kitua bi ase ho na omo ho se na oda so minim so otue wada dem wadam papa so pen ti satan na betum ana ufu ba bi sei di na umpaboa se chelebeta no wayi na mo de ato na do ti ato so o kai sare mani nyina na u yo okay that condition ekware na me ekware enye say me na me da table so wo railways baby ampaboafo ne wo no me tent me de ye friend say bottle na makeka boom na me de atwa ayi friend table no ho ahia na me de ayi katon e bi agu so me na me ga beda so asole but e ho so na ye ba ho no ye ba chi kromafo mpanimfo bi a omo wo musika yi omo adwuma omo dom ka papa ma omo pack the see other side of the road no across so ase wo ba sport one ase bia wo ko hotel we chi wo na obewura ho oba no nyina no no de senya ho ne be chi wo mo a me hu se obi o gentleman sa ejina so bot sa ne mani bi ba jo de ase adan no mo de omo ntimi nkobo kro no na se omo ntimi nkoye sa ne mabasa basa otwe yes ona wo kan sa o omo so wo na eso wo omo ho because with match on na bia so ka se me money din a me boni din obo ha ye nkwala brem no bozi ya na ye yitisi nwi na wo de glue bi akeka wa no ha na de enwi aye wo ho wo se na ye papa ne maame it's caught in the crossfire. It will be akase bia so do be kokro no bo na sasem to na sika bia wo hu bia no de boa no ehwe no no ena ma ote ase na otumi ntimi nkasa na adentina na unye ne brewo sika ho se menu akobokro no na bia ya che sika na bia so ye prawa ese mi momu sa ko peska sa de be boa na di entra me dia me no kure ni nyame anum ni opon se na me bokro no twikoke ye no ma basa nyina me wo sika se me ya do ya na me yibia bo bia enye me ya di entra ma na ma yesa me su bi se di nyame de abo me because me kai se brebi nko bokro no nya sika me be du bompata na ge bi no otopa no o ye fantifo bi wa betino bi je otopa no se ne bayale se ni wo si ha ni se ni wo si so ne kama kuma e ma me de akola ne ko friend say Dankwa hospital your friend say teacher so the teacher so Emma even kwa na doctor no kwa ni say me ba ne akola no later kwa ba na yeso be ja no ho amamba me ma ne hu say nya papa o ye me ntina papa o ye no ntina me ba be fa no akola no keke ene kama kuma say ti so da me hu ni say sa ane o ma bi sa papa bi a me ye ene na me ye me hu ni say nyankopon ati mi sufre because which is be cresika me say munya de but me ni bia me nya boafo na o krono ban na wo bono na wo wadwe bi o tim se ade ne yakopon bo wiase ne nyina tim na ebi anya bi ne bi nya bi nti o yeske ne kura me wia na ma chama hiafo na wo sa hwe no me ma me owo me no kura ni nyame ne on no so sokro no so se me ma me afia so se me diska kofi masa obema police for crash me amma ko chebe bi kura me nya iska no nti na me mo me humusuo se me first card akofie ti me fa abonte sofo no chemo na me de ye papa no okay enya kronfo ngo there be we say na ma moto hom otwi me de sara na me de me ho because mitimi ye papa bi kwa no bi ka US pa we me man this so nya de wo be kan na meti de makoma ye me no na me wow akrona na wo bono wo ni pa bi kokro no abi a sika chem no mu akasakasa si abi a oh yes ebi asia ble because ono aya na adwe so ono ne timi wura ho ko first ka ne baaye enti obesisi me na me se me mpre ma won sisi me enti na se ya kase ye ho crown fe na manfo ani aba ho la show kwara manfo hu ne beji sika ne kura ko di kwa wo ye ku sika na ho ma ko wi sika sa ba be ko na kile sa be pie so a mbeji o ma ji bi afi ko wi ase kwa na ya ko first ka kwa ye nya kitwa no mu nya kese na mo moto ntam ka se ma me hu se adamfo na ntie bebre no afi na nya papa ma me ba na se drug na wura mi mu adu stage bi na e den se betwe ho afiri
when are we in na e wo trim sese enku obetuma ko prisons owoji before the na me nim se be ko prison but me ko prison first one no na fi me hu ni say ye chimia prison an ye dem be ko je normal yes once there be prison so akoda e ka na nyina bom abey 17 years me boa yes and so etimi boa ma okro no bo no ekwa ni mu kakra ma oju nyam gazi prison o kwa se obesesa on se kire say e ho no ye wo mu a afi no no be ka criminalities bi a ono aya e hard enti ono bi sua bibi free ko bi ono ma me ni mo bi a ono obi kokon tokwa e no twa nipa na so but oba prison no akwasia wo ye bema obetwe sika akwa jiska no bi aso na wo kotwa ntokwa na ne kokun na akwa wona sika later on no aso case na obetwa 1 year no what the robbery ababe 45 years the second time yes fe no wato nti ko na make say base na yete no ye wo ye beba na ye hia ne ye di nkomo a abonten komo na ye di ne ye nkomo a esese nipa eti obu no won say what no aboju ese mo make say university bi e ba ne da dua ne bi adi fifie blend nti ana ne sika bi a na busuafo wo bi o mo de hwe ne nti ene ode no abebo ne wotie nsem opia na ode aye ko ye adwuma so u the prisons omo dem no obu ha yin twante so obi also we hu na asem ekaka obi akum nipa wan shada ebi susu aha ebi kura na bi onu obi ku ene obi a ne buafu no bi a ofa about ko no de aboni nipa na ma ne ko obi also so a na ebi kura na ne bu na afu bi a oto ade aba obi na ko bo obi a ogina ba bi eno so so ye den e wo ho ebu fo kro no obi timi tuka ati de pim obi one ne ko na wa obi so timi sheda sika wo bi hu mo tete na bontuo agine sika obi so timi tete nipa no ku na twitwa na ketre ma say ode kwakoye nyankoma de anase bibia etisa obi wo so so ana bi wakotomo na obi wo so so akwala wo nyine kura na okofefe no wo no mecho no na ye de na ba obi so a eka e na wo de obi so atom obi ade aye de edi se ye kasa nipa kuo we nyina bom ene de mentimi anka wo prison wo am pa na prisoners etwa wo mo am ekuo ben ene wo ho etwa wo kura mo de se nipa na koye sa de bi de ba prison obi kwa ba so obebe na so obekasa no ekuo ben oju media me prison ono mo enipa me dwa no obi a akorepu akola ai na ba ho yes say be at the age of 7 8 9 years 12 years 55 men yes say we fine sound for me trying to dreams awo abayu a sebi oni mo hwe no nim bibia de na wo kofa de sesei adwin be na wo ti because minimo bi a wafa de jo be 7 years amakola na say wu kura kana blabo de na beto ana ye obi onu ma wakoso meda wa tin se meda na wakoso no na dwene a wadi tem so obeye no waye ana ye obi so onu ma tin se we die sign so obi wa tin se ye sign na sign obi wa so tin se abotira wanya but ye obi wa tin so on na dwene ni suban ya no why we decide so obeye no waye yes wo ye na we ni ache no okay sa ono ene obi a orepu enkola de ni kureni oni ka ho there be ama for town ni ho oh enta o mani say because ono starting na wa no na betima tan ani ba mi say de we sankofo ni dwa mo oni woni hia there be okay oni ebi munya to prisons ben oh ani me obi ntokwa kra obi ni obi kra kokra na nyame ntokwa kra betimi jekon yes say wo ye ni papa pank wa anko repu akola ma prison beka bi a kire me de ba meka kire se me de na me koye na ye esen wo de na wa ye no okay o 17 years na utwa no prisons no bibi koso o pa ore ko pa sata na gusu numu koke numu bibia enso bibi wo koso ho uhu ya besi na nyina o retime ko pa o sade no o ka hwi de se madam fufu bebri wu fie ho ona for those besi na wu ho 6 die madam fufu be 6 ame no mo bo kusuata free pa me no mo live wa blabum wa bontin but wu ya e ma me re ho ye de bibi sunku bi ba ma blabum se da bi
we betimi ato me madam for fe na wo di che na me ka se na me de bokro no no Ugo prisons. Then no. Oyale. Oh. Your bone wa bonti ase ye ni betum no koyale na. Jo oba yo listen no onya be 2.5 years, no 10 years, to nya be 2.5 years. Oba yo wan fa mo den na bai. Owo fie hwa. Yes oba na ho nya din. Yes ye bo no na de ne sa betum. Sa koro no ko boy na e chie. Ya na ye bo no. Eno ho yare. Eno ho yare na hihye no fo mo jejeji na no. No de bi hu ho. 2 years. 2 years. O kan se bi chiro. Oh. Me say no ohun ni say obekwa abonten na onya ska na so onya bibi o de bebleme na ju onya abotre na ju mi be ko gangia eti yale ne so na that time oh ti tamwa yale ne bo na no da ho no na me ko ne nchen a US me ho tomi a me ho tomi pa o de nya abotre whether for the BPA boy say be ya qualify that we 2.5 years I can't a few months be nan qualify the yale is so attack no ti e mo me miss ayi how do fa bonti fa gang sem ne to nche na wo ye mompai so US you ani na yankopon yanku ye e be wank ye wu sese agwa na menu andu ye addition wo da ho wow ene bu abam nya agolo nti wo hwe won sakra o president so kan wo bi ana oh and then nka ho sa but me die e ma me sakra ya nkasa ye e kwan ya fa so a ye joint jail no 5 years 8 years ne ma me no eno ena ma me hu say se ma hwe ya ye be ma me sentence a me deserve because ochi die ma koye ne die menye ye ni aka bom we da say kabini say judge di obejelo a wugina court ba ye dika kwasem se betwa jeida eti ade ne nyame kura ye mia te no ma me hu say kwa ya fa so the sentence we are blaming whether for no kura has had the sentence na to am betwa 5 years na wi asa na master team re kwa ka me hu say ye jelu a eda na ye jelu na ade echi ya na start no ye de no ato say me twa 5 years ni asa master 8 years no eno ena e boost to miss adabi me ye di nkwase asem me ka ga ni de me se me ni kila me ye hwan ni na hwe sentence bi a me twa ochi kure ni nyame anim ni eno die sui me chese me ho fo ya nkasa butui ye mu se me ye di nkwase asem ankasa wow te ho na me sakra yim ene wodani na me twen ne so sekan ya anka ya paso anka me wo no na me nipa no kura na se de me bafo yanhwe appeal na we yes appeal se riska na ede eh sabre na wo prisoner wo tonton kokain no wi ni ade ai se bibia akoma o se na bibia na wo nyeska de opebia na wo dia na o twi no kura ni na me nyeska menya esa de twikoki oh nti me nyesika anto ho because e wakwa wo nyesika no kura na o twi wada 14 bebo se chi kura no masa be fako tuwan kasa kura no on enya wo de se obepiska to ho okay ana ivi kura no mo no kura no o twi me metna me kasa na misika wa na me ade a me chi se de me hu ya na se de me nya ya me se meye kama if you oshe ye no na ebi musika go recession obi wa 80 million ebi wa no kura almost 60 million e wo she ye no prisoners na ekobubu dani eko office ni ade ko se sense kan ni ade no bebre wada fo no je bebre susu prison fo no bi susu fai eso ko wi ase omo a ebi ko ni sika da won ma wan ko hobi no yesi musika na she afeli matias because me ne nipa bi no makasa o mo chese no musika yes esi sika ni ho afeli matias de wo kana se nipa bonefo ere e wo na ne no mamum fasika no enhye mo ho ho na ese de beto reception ochu am say prisoner ni unni kwa akra se botoda watade ho okay eti unni kwa se diska no u diska beto ho a ablo so ai be 500,000 50 cedis a blue 50 cedis na wada ni be boss no yi a wafa good prison se fie ho no na mo ye de yi muti because me say me mo dwi pa ye obabafo ho badifo nim so mo dwuma mo ye no omo nim omo yi obadafo na ebikrati na obadafo ni bi be yi omo ti ofie ho na akape no apaso ni sa ya egu hinfa ye obi apaso no obadafo na ne etoma prisoners ni bi omo di 3 bat
se BBC a na abo sem la ho ba BBC dia enka ho asem nti so wo pese wo yuti a wo be yi uni skade na uti no unyi oh yes obi on ma betima to braid amount no ama ya rose akola it braid o to braid wo ba na ba ko yesen ba ko am 50 pesos okay sometimes it me ko 1 cedi at 50 pesos ben na yuti oh me dey I check kura bi a 1 month bi on ma 3 weeks wo yuti na yimiti okay now wo we base ni mu no ono we no na ne ton no na koso anase obi wo ha akwagie aduro da prison wa ni we ni de kokin ye to de ntem e ba sa ni be ba dabi ani be wo ntem dabi me customers ye beto me we na e da enye kura ye beto eyo enye ye beto because any pa oni say US ye to na ade a no ba o pese o ma mi se o beto e na bisimi de me we mu de no mo san bebre so wa de na bepewu ko ni se wodi bi kura o ba me ma ni bi anu obi so no o ton agini sika chenchenchen ala je so bo si abepeje sika ni nyina akura ko o hia na prisons no Kumasi Central Prisons yes ona dealers amotonton drug na mododo be sen oh edoso otwebu a wo hyedam o wonyina nim no no ama na kola eton do hia dealers amombedu be sex ombebo pipa ye wo dealers omo na omo ma no ma na begu ne na no de ama otimi man kola be 4 no ma na omo ton okay no de o hyedam ta kom no omo ton ko yesesi ma no ane obi ono de ono ato a wo ton na ade e hono se obi odmobi so ko ton no du sika eno no allegation tibisim allegation tibisim na no ne ko du officer mumie no nyina mo be kire mu to obi ono ma ntem otimi ka se me kwa me bibia ni ho no twaso but next time no ma obi wow na utwa sa yes no obi na ka kiro sa bre na wanka sa fa wadwe se pese me sakra na ko pon mu de ma ba so na sa friends en okoye appeal proceedings no unim man church or say ochi me no kura nie me sakra ye no edu stage bi me bompa ye ka che Erade se ne no kura mu na masakra Erade sentence ma me ntwa because e kwan ya fa so the sentence na ma me no me am hu ni say a wrong decision na mo dia me nti na me bon ho mpa ye se nyame esusu yimi a me mfa ne na ase ni nti na ma kan tama din se sentence ni de me ntwa ko mo obi an me din ko mo obi a me se me ya api be pie se next kan ni ho ko si se ochi me ne abusu alenke kan o chire we massacre ye o me wo fa ba kokura de oni abusu akasa ya to the sense ka we fa kakra ma we fa oh me hwani mu bi amba jo nya abotre ye hwe kakra ye yesi ti me be ya afi de obey nyame ka obey akoma a me su kire na o si jo wasakra meyu ampa soso me bon pa se Erade minim se wo na betima gime free me kun we mu ti me pa bo nyina se yi oba ne kwa abusu ani bi bu na bam se we yi na enyi me ha ho otu sika agu ense mebiri no maka kire oba but oba no amonu hu okohun lawyer me business so ne me kasa no sablanti me yi wati omukwa be hu lawyer no me mo fa ba ko be hu lawyer no kwa no oni gidi wa ensi court obi oba be hu lawyer no anu no oba na de akira me appear call ye grant ma me the second appearance third appearance me ko ese ma se ye jao ukoy na ko jina daka mu watare be na de ko u sisi wo kama u ja tare ko be say asole na me ko Church of Christ omo mama tadi kama ena oba na krampo de wo de atade ebro it me ka se enye ma no but minya atade kama de ko sisi mo kama o no okosku kakra wan kosku but die honhom ne din be na wo so a onu timi ko hu lawyer na still up see you odwe nyame nti no ada no court wo na eja wo na hwan na wo me yire ne nko ana na ewo ho na unim na nsa na wo kotwa sa 70 years no sanete unim na nsa yes nti unim be 25 years oh me nim no kra me ne no na di agro free railway so ansa na me be fa na me tese me tete na ni nyina achi otena se o se da bi se masesa dia e kana koma so obi kura gaje se jo twa ne board de be ma wa show pen se bebe so no wa o na prison no be hell wa ma ko si se me sakra ye na ansa
a wote se massacre obeyi me no nti fansa appeal no ye na take be sense na appeal it take almost be 3 months 3 months pay 3 months kwa head e nu sa na je so ko dem 70 years 50 years na wo hu da there be na woni ni da so ni ba bi na bia oh na me tenenka but na dwuni ni me so okay court wo lawyer maybe so bebe gina ya ka mo bro fo akese a kire ya si e jaawo obi a wodam is a wo call no ba sa 17 years na fe ya si e jaawo na ye kan na wogidi ya ka si e jaawo that day na nkasa kwa na ye be jaa na lawyer ye be jaa me no ye mama assurance si masa judgment day makone ye so o chena yensa fa me bla ma bi zu ano se na obi ko fie wate na me se rade ti mi sufre ti mi de rade na me hwe no na me da me mo gidie se me pie but me de gidie nyina ahye nyame mu nti e ho na ka se jaawo na ti sen oh ene e otwi no kure ni mi nya feelings sonko bi wo mi mu usum mi su kakra aden cause I mean rade ama me ha osu nyina atwa okay cause ma nyi ani ma na anwene se me nya obi amana ya pise ne abusua me firi mu yi me ma ye me nya dofo e wo mabusuam na obaya yi me dia no kure ni meti ni so kakra o kona ba 17 years imprisonment and ye jawo uni da bi ese bebia uni adaka bi ese bebia wo ko fie ne ya court no ko prisons anase we den ya de me ko prisons ko da ma chi ai ma mo ko yi pepe sansan e di be jam ade chi ye jawo ye jawo na ba be sen e jam ya no pa be 9:30 what be fa ko e oba ne be fa me ko e o ko e o de ko fie u busa ho se ye jawo no he na me ko no so ba uti o da bi se no oni mi di nkomo okay oni mi di nkomo a che se o ye na adwen se TV kura no me mane ya we se me start penta de mi nu mi ense bi gu ono ma me ba me hye to fosu kakra gu o twi tina oh yes mama assurance ade be chikwa ma ba fiju de na bi di kamutu esimi ho ye nkaten kwan che se na u kabro mi kabro de na ba asam wo na ko che de obedi wow ochi nti adana wo kokoduru fie ye yi uti kama amo asiesi na wo ko wuru adem na oba na wo fa no more than 20 something years obunu kwase ko twa jail 17 years na oba wo ko wuru adem na wo ko dware awie ni atopon na wo to no na ti sen ochi me se aduane ne kura me kan kwa me kwa ya trans na kura mpo na esa bomen entimi ni di ko na ja o tena se ya to no ma yidi ona me sole kutuju wonani se boni bi ama yi bi on fa ncheme no ma to na me hu se ona ne me boafo na nkala no so we ne nkola ne do omuwo techimai okay timini ni didi on komo se tete wo no mo che se me hwe TV se ase na ujidi se wa mi ahon bibi sa me hwe na onyini ochi se a moment na me eho wo so ba bia mu the moment am so ni mu ana se me ne teke mu kra na me hu se bibi fufuro bi awura mi mu nti o hwese o bae no TV ni fridge ni mpanie akonwa ni abonti won the porch ni stove ni odi aduane ni bibia wutu ani awe ni we ni o bi sada wo kran fa ho kran twere bi sada na bibi ba utsum se nti sa ne ma we nyina wo wi ase na me dwumani bia ka betimi aye de chense de wo ha nyina me de oba no we nyina me de e ko utrim e ba wani so ko metrim se se ka me bo abla bo pa ka we bi na se ka me ye na so tu me ho kone ye ti na me to na me dwendwen ho ti na da chipa ti na me nim se ka me betina akonyom se ahwe TV jo me benya da jipa na oba da mpaso asole adwale ana me ne be didi ho nkomo me ma enioma bi didi mitim enioma be dwene enioma bebre ho se ti adana na jo no wo da anim ana wo da kire jo otwi da no kura ni nyame anim nie wo da anim me da kire wo da kire nso ka wo ma wo sa ka wo da anim wo so me da kire okay wo ba otwi se ne wa hwe a me kire me to wo no mo na me timiti mani na se ade achi ono da me so la koju so de mu so ono da ho na me da na chi na wo bot say ne ju da ni wo ba sa usui because me imagine say
Dear never cost say wasted years 17 years imprisonment. And I don't know me sorry called you so we no and I be a pono could jina bontin and be a good jina be gate no na me share a soro. I'm say a radi. Me pa na mahu a susi. I prison who's wrong. Oh, who crana untimi empie. We share inside abe who say a soro na wo no. Wo hwem poma but we dem pia be jina bontin ahwe soro sei. Bosu guso. Yes, and we say we dey enye say atumi mu. Me am pie pon. Still I win ni. Yes. Te ho no na afi me am say yes. Hwe soro. Fi mitigate na no metena se, na metena ho no kakra. Oba no so na wo ye dey. Na so no fi ya. Me hwe nyankopon. So ya dey asam so le besam so. Ma mentena ha kakra no so metena me nche. Te to no ma na afi so le. Good. Oba no oba din ko oba na juma be no e. Oba no ton poster shows in singlet. Na osa ton barrier but barrier na best season to season. The amount for the bar. Isan so no kintampo no me no areas so no me techima on barrier adwuma ni nti. Ti e bar omo ni di anim no mayi. Eja. Omo di bi e distribute Amankofo no so omonya wakaka so bi so e ba no mayi no no a eto no to. Good. There's a Ufi prison by one saying and I think say 3rd October 2020. Ufi prison by one saying. They say me free prison by uchi benya 1 year 3 months. 3 months. Better. It's all by then now. Uchi me nya adwuma bia. Okay. You see abaya wo nya adwuma bia no. So didi. Me didi. Me boa. And them nipa bi so didi. Yes. Wonderful. So who say obey hungry free man come with me so me ma bontin kama now be we first slave man and now we first prisoner e be mo aduane adi na wo hye dem ya tu na se si aso no benya wahoto na kom bete wo no emu di na wo su say ke ma ni ba bia okura ni nyame anim ni me ye free a me na ma bontin a me ni bi no manage. Okay. Because by this time prison cells na shank bi frati yen because obi center wo de be fa wo otwi tem ka cho say ho no so obron sam nkata wani na so wani da wo pa e do ra 2 days kra na wo be sesa because obi on mo ra no mo kra na e ho no spirit create mi jump no. Okay. Enti e ho anye tibia say sebi nipa ko ho. Wonderful. Enti me de no kra ni nyame animu ni abonten enframa be fa me ho anya kura se bi so obi behwe ni fufu ofi kwa ma wa ma no me wa me obi se be me de babeti de didie wo fufu kwa no twa akra ma me kura se madi. Okay. Ana de ma me nkonkodo na me de e den adi obi be dia madi bi. Good. Sisi abaya oba na tonton ne makakra nipa bi so bobo a wonchen kakra 1 year 3 months ni dia na ashawdin ama cocaine so uja cocaine we no mfie say ni say almost 6 to 7 years ni uja prison why can number 7 years. Good. Now buy me so na fofo no kakra na ka no mu da so tete woni ade awuni baby bebrebe usoro da bia mefu bia asem ofie o ma me ofie me fro se bra umma krumo so me hwe din na shawdin abu abam kura se atu sunsun so a why we say prison so person ko obium okay we inside me na person obenum bium di ade na ehunu na wo age say otwi enye say metia na America media no kuro ni nyame ma ye bi o ma ye bi ka se bone mu ni o ma bia na say suba bone a nipa da na dia mintimi nkan nyina na eso no media me hu ni se nyame wo do me cause ni o ma me fa bu nyina otwi time ka yo say sa prison officer ya eda no ka say a wo ye PR no bet ma ka say bia ma chi ba ba mi ensa na se mi no na me hwe small boys bi o ma ko cadet no ma be bu 2 star ASP DSP na small boy e bo wasum na o tete wo commander ni din say commander mi refi ni din kakra Stefan commando na say Rambo o ni secretary no ai abaya me ba no sa say so no so 3 star 3 star me ba no so e bi na wo kan oh eti
me tra se hwe nneoma bi ada bi adenti eno me ma sebi me man kola we ma betiti ma blabo amreko aka me ku school ana se Mrs. me ye ma blabo yi a eti mi ami hu ni se o hwe se abetu a me nko bo okro no me nko ye body bi a ye nchi mi obi ama me bad treatment da bi ntimi na yesa me transem ada bi ana me transem se se ma anum koke ya me nko prison eti me ochu ko ma decide o ma blabo bi se ade bi a e bulu bi a no me ma bi nwura me widie mu biem for 7 years because me ka se magia koke na me kono monsa na ensa so ko fa different problem blame na me yende sesa ka do mpe me mpe dada ni so mpe nsa eti me ade a e bulu biala me ye free ma blabo okay ko me am nim se eno na de me ko hawo mu na se ne nta do kuri kura etogu ha ferment ye huni ho nta do kuri oh na ochi me kwa me ni time me be hunu do ko na di na ko bu there be because ye woni o me bu onu me am nim se ade we ayi kwa even kwa your friend say don't see more kwa no say ubie so na wo so na na sa de si wo so many days a etimi charge etimi don't see more anya bi a che free nya be yi a eno kwa no anya mako ba bi no obi de be say me nkonya tam nkoto se me kono na che say ni ma bebre wo sua ade afiri ma bebre do be kwa san sanity good di se si an se a wo TV ho yesu obi akorepi obi akodifale obi yesu obi akowiade obi akotwikoke ya chide ne ko prison news radio muti da bi ase ka bi se wote sa no ase na wadwum ho ye o ojo ya me de me akoma mu ne madwum mu de me hu se afa ni nipa no wo ye bia cause ene e kan se wi ase no kure ni enya ade abone achi betwada okay but de me hu ni se me nuanu mufuo no bi omu si so hwe di start tramadol ne o ma bi omu nom ne tibia bi omu komu a na me hu omu anom ye mmobo because awu a wu tunefo a onim se wu di agolo ti se de me ne otu american obi be hwe no TV so we o dwa nanum o cancer mu kaka keke because ana we to asakra so on time ka se uchi se me ko ba bi a mle na se mu onomo aye ba mi krom konongo na di odi machi ne yere enua ne wuye na mi hwe mu ana mse de bi na me yesi jo ko enye hwe unua yi se ne be ya me so papa ayi ni duru a unua no bi bedi wachi mse ayi obi a na so jo no pay 500,000 ma meseja lole feni ne now be say be na hwe bi ni obe 1.5 month ani no no make kan ya na mse yo if ya waka mate na me frɛ na me sike meba ti udie kuma 2 years ono onim sɛ wa me ɛna oyi me mind na dwen ye ne sɛ umma mema okay ti me koya me koduru ye no abusua na ye fo ka afri kono ngokɔ adomfɛ ate ho na yi ni wo yo efie na efiri mu no me nwura fie ho me nwura fie ho bi jo ya no aduane bla be di bi but wo prison obi anu aduane amble me but na de ti me refio ti kodru ye na yesi free care mu no na matim ho gina baabi wana me nua na ba jo da de no wate ho na me se me yesonko o ese mi so me ho me ma be mo yi no mo serve o mo na me se enemy so me de ye friends o mo nyi ye Sprite ni bi ma me no na Sprite de na me se eh na ukrenye se ayi ni aba na mo se mo serve a toinum eti o mo abusuafo ni bi ye se o mo gigi carbon so ano wana ja etu mi gotu na me yi 20 cedis se so me die ni good wa me nua ba ko o hemisa fi ye ba na wasa yi scan de ma me back na me se bi scan me yere de ma me se me ba me fan to senti na o hana ho wa e basa na je say jo say wu ni say enima bi a mpanifo kasete ade afutu no say wo fa na twe hu ni ma firi ni ma bi mu a e de no nya mbra won o wotwi say me am hu ni say because enipa ni na me ni bi o akayade aka me wu adwuma kakra bi a na say me so me ho so a ye frɛ me wo efie bi obi frɛ me susu nsɛm wo kyerɛ me na jo onyi ni se bi a bre bi a na wo sai kronosɛm ni ade no
okwade tutupu say tutupu ma oh yes near tutupu no afa de bie pon se bra yes ya no be na table so bedi yes good wow ndi so wo number basa na wo hwehwe nyame akira kwan a ebie apoma on oh yes because ochi me dey say mu say enmonyam bi aba mabra aboma to the sense say na say mu wono kwa me ba mo hanu mo a lockdown no mu no ochi me wo fia na me nua ba ko a me di nachi wa frɛ me hey bro na me say hey bro esi wo say there man me ona me ho kyere mi o na me say na me dey na me wo me ba me nya adwuma me da ma na obai kura na do wo say obi wa ba net so nyina ya wo say na me say wonim dia wo ka ti ka mo nko na se ka me die ke kom ne me na me hu say ehu hia kwa se me ka me nsama kyere bi ti ana me say ko abna me ha ho die ma me ba papa ba so hu na osrewa na sana me de bi hu no okay jo yem be have a quick one sa nema we nyina ofemu 17 years in prison no kwa na emi ya ko ti free 45 mu a so wo fi ro ka ma so we twa fambo atuo nenso ni nyina ye sen kanya kupu timi dane ebre e ma no konachi na ka wan ka sa trase ayen sakraye bi ewo kwabrabo mu amana sabesi so ama pepa bibia die pa na bakoma so anka be e wo san sakraye ochi sakraye nka bebre die pa starting am see so no ebusia ya say de mbeko school me papa ene me ma me ye some de mbeko school ma anko ye school phone so say phone ya e kura me enye say me tu ani ma na me kan ra senke unim na mo videos wa bi na me ma na ko kan ho ma bi videos ni na delete ye enti de me send ma me nua wa broche say won hwe de makoye no eno na kofi send bi won phone so de ma o esu me ntimi nye untimi nye me fence e phone ko unim mu me enye say be bi ba ku me edu bi na ase me de ma dwene ene dipa bi a kire me kakra but say me say minimum tworo minimum kenkan enoma bebre bi ti me o ja school ba isen mi ja school ade che say otwimi ya akola me ko school me so la na makotna trem ya am for post school me di o ma chi abafi ti school no mama dwa me ma me mutua school fees all right enye say bia ya afama anko na makase bia abusua di mablo me na manko me yede me call your friends Martin de Porres manko kono we yede me call Oxford International manko eti o mo tira mo best ba se am na oti yi ochi phone kra ne ne o ma bia mahu akura mahu say nka me ma medication kra hia me a ka bebo ame eno pa na de ye ya pa yes na nka school nka wo ko ya ene wo tsa se twene ho a de be pa na de bakoma so pa sa ka betimi ko school asa de we na nka me ye o ochi kura ni nyame anum ni ka ko school pa ka me ko school ejina yiye wo school mu a ka me de na menim se nyame nti ka betimi na pese wo ye ka me ka ochi eno ma bebre wo mani so a me na ka me hu ni se aka metimi ko school ewie ya ochi ka me pa aka enyi bi ka be me ko soja na se police sare ejuma ni pa na yes cause now many so many say yes because any so share ni no ma bia na o ma dwenta mti am ka say prisons me hwe wadafo nkole ya o mo akobo cadet abebo 2 star and 3 star me hu say ka me ko school a ana ka metutu me ni o ma yi a anka bi ko ka me soja mu panyi bi wo mo wadanfofo bi a me ni so me soja fo mpanyifo the star ana mo wadanfofo bi a me ni o mo si so otwi kaliri dama ni mu nyina o mo bobo nyina me ni o mo nante yi o me ni franka mankwa mu nyina nante o me na na pepra so me wo fata pepra na o be pekotoko chairman ya di that time your friend say George Lomo time eti me ni pa bi mu titu bi ma nante but eni o ma bi a me fa mu ne mia me mistakes am here enti atwema ba chire bebri enti se na bia ka wo soja pa ka rank ben pa post ben pa na kananka o person ka be duro post ya wan empe papa wan empe aka be lieutenant e betu de afro agano ela be kaze ado ne ade an edam akoma we say ka me lieutenant because mo fi okra no mo frame lieutenant because mo is lieutenant champion asema CEO say o empa so make come ho ama me ra ko pa but the be catch say ni na na nkachi
They say me brother my son says why are you for? Who fit prison by you? Why are you for? Mama why are you for? Why me yire na me ne tina na ma ware because me buy no no create asori a me kono na kabini san kan sole ne beboa me ma me kura still and then ne kono asole for ne ko se be buy because omo nim se ma me ne boa me kakra nti no ma me no se bi owo ma owo mansia emema mienu emema 4 emema mienu and me nyina nyini die ma me no kukuo nom ne friend is saying that saying ni no makakra no ton ojum ma me ba ma me no oni ni nua akua ni mo no anti akua ni mo ne ni nua anti adwo no kwa da be say oye ale for kra ho hwe so eso ma me le show manum kra no bu yi ma me sonta me kona me yiri kra me de ma me kra na me yiri bu afu so twuma ya ni be sisi am no ti am ka so twin tade am di free prison ba ene de oba ne to ma me eno ana ma sha ma eni mu nyina wo hu aga me tade nyina e sei eni mu apa obeyesi amanapa se obekura su se kunya sika obetobi amame uchi me kwa asole kura na edu ba bia na me fele so onwo nti nansen me to on ma ada bi saha anye yi a me nkonkohwe a na da bi otwi me gini bi anya kura da bi me ma me ne ya no tu afi otwi no ku from na hwe na bi ajo bia na bibia msi o ma me ja akama ntim kwa me obi ye se ode me be konkran e kokura na eja Danka Williams numu bi ne so fufu bi kwa de mekona makoka o masam sida bi ni kan free kofi ami musa se me hwana se mo bi ama na me hu ana mo kwa se uchi oba ha no ne papa yie na ebeye no amamle bebri wo hon ma ese yeye a even ni nyina yesi kasem ni nyina do ba so se nkola no so kwa se me manu mienu o mo gina form 2 o mo kra se Monday ye bibie ntino yeso o mo mla no mo ntwuro nko form 3 and so enioma bibie so oba na ye na we rekọ oba no wade wona force no na say me won say ochi ye ko oba na edipa ye ko oba ne papa ho oba ne papa nyini na ni nyina sebi efira onya 100 years ohume but me be ye no say me dana koma so uni me pen na me head ni me sa there be okay because first one second time third time fourth time no so ohun sebe na yan titi a ofi to no kwado e free prison by no se me fan sambla be hu abusua class am se there be na me mo fa ba ko di hu komo ti mo fa no fa tawi on so okojidi no fa tawi an so me wo fa no ba me chen panyi but me ne kasa ya jo me hu so wani da for wasesa but me ni bi but kakra metimi di aboa any 5 million na mkosu chire me ma me on so wadweso yi because jo this massacre but me say me no about na me nye no ade kura me ne tikwa no kwa adwaman na mabo no ni nyina ye boni on so bisu chire no no si jo me boa kakra no so tontoma je say na obey so kakra wo ni tipimpim ya no so de kakra ka ho na me de koye ba no wade yes it's why no wade ma ye no wade so we e be say ni yeah almost best nearly to 6 months 6 months 5 months abusuafo ye nuan na de mpesa be kan se ewiase bibia ni ho akachi 17 years in field so go twa the prison oba na onfa na nya bibia na oba na ro ntene kan ya de no oba na be ya appeal eyi no fi prison do hwe video ya ekoyi a fi prison by bosumi afene bosumi miensa 1 year 3 months okwakwa ye oba no enwade do fi prison by 9 months no ko oba no nwade ti video ya ekoyi one the video na e dey action is about makoya ifo na dey ewi ndi uye wie na obetena ase no sala ojo hu di say ye wa ananya wa otwi me say that me amitis my bema good is adwuma na aka mboa na no kure usua adwuma bi otwi me sua fridge adwuma free repairing okay ewie me wie okay se na adwuma be pa na wo de okoma so wunya okay ka betime ye yikro ni nyame ani ni ye di kan oba no waye container e woni krum anko ye na dwen sen ka ba na mche se ba de emboa me ti de me kwa me ye ma dwen sen ka ja ko no etimi nya ne o makakra gu mu a me de no kro ni nyame ani ade a na wo mani su nyina ne se wotwi se nye anko na adwuma bi na me nya ye na se bi mi kwesi kakakra ka wo de be fa mpaboa de akokọ kotrek mpaboa na enu mo beboa mpaboa de kotrek be twi sana me ye ma dwe de but obi a me ni di nkomo kire me se ya lewe ye ba ye no school fo ne asole fo eto ade no
occasion days o moto ali nyina akofom nti se me di agro mpaboa asem a meboka anase de mguase beba ba otwimi de anu kura ni meminya adwuma a ese ni paye bia meye good me to be promise but person me your next video menya were no ene wo e de na tena ho ne mebusa se dint no watwen wo for 17 years koda prison no ko hwe no ko pe onu ade sika babasia e ton ba ire tonton boxer shorts ne ade e be ya pil ba be yu na won so ti fa kwan bi se bia na ntuma bi kro ba togu ho e de ko kire busuafo mo tan na wo kise me e bro me so mo story incredible na enu achi me timi promise but me say me worry nipa ba ko 40 make a change what does it and e manage e mani ka se de bi sinnimu no na wo pa ni etimi anya daje ma me no tra adi nkomo na wo to tra so otwie na wo kan sei wo to me da bi me tra so ma tra se a che kura 10 minutes yes 10 bia so be fro bia so no we ever ready and e chere say wo di bibia iden esi we ni so na minim say enye wa modern twimi se ma men ka se ba ko nche one okay be free prison bae no abusua ni bi enani nani nyina o moda so ka se jodi ontimi nsakra na no akra bostu me se me so me masade ne kra atwe me ba echi ana kra me kra menim de meye so manya yes because jodi ontimi nsakra kai wono be da asesa osese enye ense mebre ne yeka ba se no eye ba akokra me ko me nya kofie no na nse na ma se kakra ba me nsemo a me na bi wo ho eya na kama koma se me fa me yire ne nkonko chia no me na no is nearly 200 years me maame okeka ko 100 years maame no na nse am ko kono nwa me bai o me se patise se ma ba maame fie am odi ya wo me ho but abloa no onye baifo because patise se me nua no mu bi e bo ne bayi me mo ne bayi onye ono na eye me ana ma ye me ho betuto me nua ma yi a kenyeni etimi die wo nyama ma dwise nyame ye madom na kakra bi aba me nsem a me ne oba ne bekọ ne akochi ablewa na me bia me lobi ne se pa na obi a me dia akoma no na maso ne nan maame me die wotete me wa anye me me hawo ene makofa ma mo bat me pese me ma mu hu se matwe me ho afiri abusua mu yese me mabusua e ya asolefo ene omo dom wo nyame mu because enipa bi mu a omaye omadwene se me die mentina boni no mentina tebia na ede me be ko ha mu no omunye nyame ko me nuanum bi kwa wa brochi no me so mebo ara minimo bi a wosimachi jo a oba afese kwa wa sesa we wo ha ho yes ensem de bebre but emu mabem me mane bu mabem anom bi nyame ana masikete ko sinya me dika kanta mo prison wonom se sa pi we ye na me pia me fa urade na ase eni me sesa madwene eti se me sesa madwene ne otwi ana me dika ka ye no se metimi akwa ne na baabi a obi be kwa wi afon o de be ble me kwa ton metimi anya 50 cedis 30 cedis wo so de bia na so emwa me ba de be me feli be mani wuri se de bia me to so oba ne nkwa ne nko blem me holiday na me ka se holiday e dey ai be dey e be si nti de be to aso no be pese me nya oba ne wo ni ato aso ngomo nti kuma ide etu yem kwan bi aso no me ni se Yakobon o ma oni do ma de nyede encho eno Yakobon so no akwese so so boa de boa na nti boa na wo na mu nti be ka che on se wotintim no Yakobon so be boa ama de ma nyina ide asesa o mo hwe no enye se bia wo ko nu bi ko na busa na onye bia mama obi a no obi enye sa Yakobon bo no otwi ko ame nko obi wonko busa no ko me se Yakobon be ka obi akoma ama na ya ama ba ko fo betima ide asesa ama bibia etima ide ayi me wa reshi mu ye nua no monketo o mo ko secondary school universities ni ade afa no mo so be wura enubone mu na edoma ko wie ba bi bone afutu bo ade ma ye we na afutu ho nua no monketo bi asi so a otwi o mo di adamfo achi o maame bretiti ni mo rem so obehwe no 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 bi o wonum wi ana betimi di asua ade he wonum ko kia no adwene mu bebie enkola bi asi so o mo ko school a omo de tramo asi o ma black bo so so omo nom tramo be gagai omo ha omo because sa ni o ma na wo nom no
obu ono na ye obodam a ye se fie na busuafo na ye no na busua no na de so na so na nya busua because enioma no enye emwa wo because nke be boa me nke nya ne se mediti yi unnom nioma basa wo yese na ukotena school na because odo ya ahwe school krampo ni bi omo ya omo course wo school mo no ayo omo nom no mabone wo obi a wo ye nyamesom eba anyame som ye di nyamesom atete no onkodi nkwase asem wo school edimi de moles no enkola na o masi so o dwane free school eba bonte be no nom nioma edidi wi achi edidi nioma achi no emwa wo mo eyo haw enom do mo wushim daachi omo ane be hawo mo jo me da sipi se me to me safre we ne bye komo bi obi e bedi na chiro but ene eye 3rd October 2020 na ga me hwese bi abe Tuesday Monday na say Tuesday no me no oba na nyina be hia ni ntwa bibia taw ni ento aso e kwanya be tima basa o we ba so pa wonderful jo me da sipi It's caught in the crossfire.